A kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Pathian nih a thar thluachuah in pe ko hna seh. Tuzaan a sunglawi tuk. Kei zong hika hin Khrihfabu nih ang sawm tlak lo te kan ka sawm. Khrihfabu he kan van i hmu hna. Cun hika a um ciami lawng hmanh si loin a lamhla deuh in hawilekom khuami ramkhat Pathian bia ngaiṭi dingin caan nan hung kan pek caah nan hung pek caah hin kan i lawm tuk. Nan fuhmi Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tutan hi zei ka ti hnga tuzan hi voikhat voi hnih te van i tawn ah thawngṭha chim hi a har ngai ee. Tuzan i ka chim dingmi hi a luan ciami kum 12 hrawng i ka rak hmuhmi Pathian nih fiannak hung ka pekmi te ka thinlung a um ti lomi kha tuzan zeidah ka chim hnga tiah tuzing tuchun i ka van ṭial tikah khan hite hi a hung lang i cu Pathian nih kan duhsakmi si ko lai ti ka ruah caah khan kum tam tuk te luan cangmi ka thinlung ah rak rami te kha tuzan hi a thar in hika hmun ka chim lai. Kan da lang pah ko i mah kha mah khi zoh pah bu te khin hika hmun in ka chim te lai. Ka tlangtarmi cu Judah thluachuah ti si. A ruang cu zei ruang dah Judah hi Bible ca ka van rel hlan te ah khin Israel Israel timi Jacob nih hin fapa 12 neih hna. Bible cung huap pin ka van chim lai lo 12 neih hna. 12 ah hin Judah mi phung ning in fa upa nih a pa ro hi co ding a si. Sihmanhsehlaw a mak ngaimi cu a pa ro vialte hi fa upa nih a co lo, a hniang bik zong nih a co lo. A lai i a palinak a simi Judah nih hin a dihlak in a co dih. Cucu khuaruahhar bak a si. Mah hihi Bible siang ka kainak zongah ca zong ka rel lo. Commentary an tuahmi zong ka hmu bal lo nak khan Thlantlang hrawng pastor ka rak ṭuan lio ah Bible studies ka tuah ah khan ka thinlung ah thawngṭha chim an chim balmi ka thei lomi te kha hong fiang thluahmah in a hong langmi si le cucu zei si ti ahcun Judas te thluachuah zei bantuk thluachuah dah hmuh ti ahcun hika ah khin pakhatnak hi sima ka tuahmi te khi nga si ko te ko kha Judah nih thluachuah hmuhmi cu a tang te hi ka van chim hmasa lai i a pakhatnak biaknak thluachuah hmu. Biaknak thluachuah hmuh i cu biaknak thluachuah timi cu zei a si ti ahcun a unau pali lakah khan a pa cu Pathian nih a kawhmi si i vawlei ah amah hmang in thluachuah pek ding in a tuahmi Abraham techin fapar ah amah nih Khrih biaknak van dirh i vawlei cung a velngeihnak tlunter ding a timhmi hna lakah khan a fapa a simi palinak nih cun Judah nih cun a pakhatnak ah biaknak thluachuah a co. Cucu mak tuk cu. Nihin hi tuak u law biaknak zawn ah cun a unau min Reuben biaknak ti zong um lo, Benjamin biaknak ti zong um lo, Joseph le Jacob biaknak zong no a um bak lo le a pa Israel min hmanh a long le Israel biaknak an ti lo timi ram Judaism timi cu an biaknak vawlei cung ah Bawipa Pathian nih a kawhhnawh channak cu fapa palinak min bakin Judah biaknak le nunphung Judaism tiah nihin vawlei ah a khuh dihmi a si. Mah cu phungthluk bia nan rel si si ahcun Jehovah Pathian rim nih chawva tampi man a duh thluachuahnak in ti hna selaw min ṭhatnak in ti hna selaw min ṭhatnak kha vai thim ko a timi min ṭhatnak hi Judah nih cun a cotur. Cu lawng maw cu lawng hlah Vawlei thluachuah zongah khan amah nih a ule vialte lonh a tei hna. Nihin hi minung 12 an um kan ti nain nan theih dingmi hna cu ahohmanh an um ti lo. Pennak a van i ṭhen hnu ah hin an ram hrim zong hi nihin cu Mirang pawl Jews ti an kawh hna lai. A unau mun phun vialte khi a tlau nga cha bantuk anmah karlak lawng an i thei nain vawleicung mi nih Pathian kawmi miphun ti kan theihnak hna cu Jew miphun, Judah miphun ti bak Laimi zong nih kan theihmi hna hi a ruang cu uknak lei, vawlei pennak lei zong amah nih chilh dih hna le biaknak lei zong ah Judah nih chilh dih hna. Cu lawng hmanh si lo biaknak labang ahcun kan hngah bikmi anmah biaknak nih an hngah bikmi Messiah Jesuh Khrih hong chuah tik zong ah hin Judah phun chung in hong chuakmi pa a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Le cucu zei ruang ah khan dah amah nih a hlei tein thluachuah a hmuh ti kha tuzan kan chim hna lai. Zahan zan ah kan chairman pa nih kan chan hruaitu pa nih a van chimmi cu Pathian na bia hi ka ke ca men ka lam ca ceunak a si ti sile cucu a sullam cu Pathian bia cu nangmah an hruaitu si le Judah kong ka chim ko lai nain hitihin a ummi cu hitin dawt thluachuah an hmuh cu ti kha a si so. Hallelujah. Lai lei crusade rak tuah lio mino pa university ah an rak ka sawm le ka tuah le sia a luan ciami kum thong hnih a thimi pa chano ne ba sai le kei he zei ruang dah kai pehtlai ti cu ka fa a si lo. Bible cu Mirang holh kan cawn i grammar bantuk a si le zumtu lamthluan a lam a kan chimtu si i hiti na um ve ahcun hitin dawt thluachuah na hmu la cu ti khi a si cu ka ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Le cucaah cun cu phun vialte a unau 12 lakah biaknak lei siseh, vawlei lei siseh, vawlei lei zong Judah miphun kan ti hna, biaknak zong Judah biaknak kan ti hna i unau vialte a lonh thlumi hna kha Pathian nih hin a dawt hlei caan a si lo. Amah nih a tonlennak a lungput ti bak kha langmi si. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha van ka click te hmanh ka fale zong Cucu zei ruang ah dah cutu tluk cun a hmuh timi khi a pa hrimhrim nih khin a thih hlan a chim chung. Mah khi Genesis 49 khi ṭha tein va rel ti law tawi te lawng ka chim lai caah khan Genesis 49 a hme pakhatnak in na rel si ahcun Jakob nih a fale kha a auh hna i i pum u Hmailei ah nan cungah zeidah a tlung lai ti kha kan chimh hna lai, a ti. Jakob fapa hna, i pum u law ngai tuah u. Nan pa Israel chimmi hi ngai tuah u, a chimmi khi Jehovah Pathian nih chimtermi a si. Hika na van i thawh le a fapa upa bik Reuben cu pahleihnih hnih kong ka chim ah khan cun ni le caan nih kan dei lai lo caah a fapa upa bik le a palinak pa kong ka chim lai. Upa bik fapa kong Reuben kong van chimmi cu zoh u law Reuben nangmah cu ka ṭhawnnak le ka thazaang theitlai hmasa bik ka fale vialte lakah kaa chor bik le a ṭhawng bik na si. Asinain tilian bantuk in a fek lomi na si caah biapi bik na si naisai lai lo. Na pa ihkhun kha na kai i na thurter caah a si. Zohhmanh u. Jakob nih hin Israel cu Israel miphun cu an fapa upa deuh kha Laimi bantuk an rak dawt deuhmi hna a si lai. Reuben ka fa upa na si hi. A ṭhawng bik zong na si. Ka fale lakah ka hmuh hmasa bikmi na si an sunglawi tuk. Thluachuah hmu ko ti kan duh nain Jehovah Pathian nih thluachuah an pe lai lo. A ruang cu mu na tuahsernak a ṭha lo. Na pa ka nupi kha na sualpi i ka fa na tuahsernak a ṭhat lo caah hmu ko ti kan duh i kan chawr bikmi na si zong khan na hmu la lo. Bawipa nih kan fianter ko seh. Tuzan siava nan zei me Norway hna phan cangmi thluachuah kong pi chim thluachuah kan hmu nan ti maw? A si lo cu. Mah cu lamdang nan rak kal saling ah kan lung hong piang i thla ka cam ka hong theih cuahmah mi cu ramdang an chuahmi tham cu miphun thluachuah si chungkhar chuah le pumpak thluachuah si lo si. Israel mi kha Egypt ram in an chuahter hna Pathian nih chuak u a ti lio cu mifir zong an chuak mi ding zong an chuak dih ko. Kanan ram ah an van ṭhutdir hnu an techin fapar tiang ah khan Bawipa Jehovah tinning in a kalmi paoh tu kha Bawipa nih thluachuah pek khunmi tu a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Taksa le chenei chih lawng silo fanu fapa kan hrin tawi kan hi ka ram ah kan techin fapar tiang he Jehovah Pathian nih thluachuah pekmi thinlung lunglawm thluachuah na kalmi si kan duh caw. Cucaah cu Judah nih zei ruang thluachuah hmuh timi kan chimh hna lai i tuzan ah hin cu bantuk te cun nun na van i zuam ve ahcun ka Pathian nih hin na Pathian nih hin na techin na fapar tiang khi thluachuah an pek ko la cu. Cung i tu kan van lonh cangmi Bible te kha Timote kuan hnih panga pahnih te kha Paul nih tlik zuamnak ah hin phung ning tein a tlimi lawng nih laksawng phung phung a si ti cu. Hallelujah. Cucu sullam cu zei si ti ahcun te bawlung chuih khat lei kawl thun kha tei sinain kut in va tun a ngah lo. Dan an tat lai. Timote vawlei ah lentecelhnak hmanh zulh phung um a si ahcun Pathian thluachuah zong hi phung le lam te dawh a neih cu. Hallelujah. Cucaah cu zei ruang ah dah fapa 12 lak ah pali pa nih biaknak he vawlei vialte a unau vialte a ṭhuam kanh dih hna le a unau vial a kaltak dih hna ti ahcun Reuben a ṭhawng bik bik na si, ka fa upa na si. Sihmanhsehlaw ka fa ka thluachuah in na co la lo. Zeicahtiah na zum na umtu a ṭha lo. Van ka dek piak hna lo ka fale. Palinak kong Judah kong ka chim lai. Palinak Judah khi pariat in 12 karlak ka ṭial lai le Judah kong ah Judah nang na unau nih an in thangṭhat lai. Na unau hna cu na hmai ah an kun lai. Chiandeihpi bantukin a bok i ahohmanh nih a helh in an i helh ngam lai lo. A bawifung kha a hler i a ke le ke kar a chiah. A lianngannak cu a ngeitu taktak a rak i cu nih cun mi vialte a uk hna hlan tiang amah nih ai chiah ko lai. Hallelujah! Judah thluachuah vialte na pa na pu Abraham le na pa Isak le Jakob te pawl kan thluachuah vialte hi ka fapa a palinak na si. Falai chia lo lai chia bantuk si hmanh law nangmah nih na hmuh lai. Na unau pawl hin uk dih hna lai i ahohmanh hel an in hel ngam lai lo. Bawifung timi cu siangpahrang zong na ti chin fa par long te nih na unau na phun hawi an rak uk te hna la le amah a neitu taktak a rak i zungzal pennak a dirh hlan tiang khi na techin fapar nih hin a unau pawl hna lai. A tang khin cu lawng maw cu lawng rumnak zong a chap chih. A la no kha misur ruang ṭha bik lakah khan a hren hna. Hallelujah. Taksa thluachuah lawng hmanh si thlarau thluachuah lawng hmanh si lo khan rum zong an rum tuk lai. A thilpuan cu mitsur zu chungah khan a suk. Hlan lio ah cun mitsur zu cu nihin ni tiang si Australia wine te hna cu a tam tuk man sangmi so an rak duh tukmi din hmanh in din khawh lomi pawl kha nang le na tefa pawl cu an duh ah cu thil hmanh an suk nak lai. Khatiang kin taksa thluachuah zong ka pek hna lai. A tang ka van rel u mitsur zu a din tuk caah annih cu mitsur zu nai cawmmi an si le Eidin kong ah pakhat hmanh a chambau lo. A rum caah ti lo si cu maw? A mitsur zu a din tuk caah a mit cu center turmi cawhnuk a din tuk caah khan a ha cu var ver vur in a um. Bawipa nih chuah piak ko seh. Zohhmanh a u kong ah khan cu Reuben a ṭhawng bikmi ka fapa na si, ka hmuh hmasa bikmi na si, kan dawt bikmi na si, kai chawr bikmi na si ti kha. Asinain maw na tuahsernak a ṭhat lo caah ka fa, na pu Abraham thluachuah le keimah ka thluachuah hi nangmah cungah a ra lai lo. Chuahkehnak hrinsor ahcun a ra ding na si nain na umtu a ṭha lo na na hmu lai lo. Unau dang pawl cu an chim hna, a sawsawh lawng te an si. Judah, na unau na uk dih hna lai. Bawifung hi nangmah ta a si lai. Chiandeih nih sa i seh a bawhhnawh i ahohmanh an neih ngam lo bantuk hin uknak pi hi an in chut kho lai lo. Na hrinsor vialte nih hin vawlei hmun chung Pathian taktak a rat i amah nih uknak a tlaih hlan chung cu nangmah nan techin fapa nih an uk peng lai. Zei ruangah ti kha tu ka chim lai Bible ah. Cuti um lo ah khan cun Pathian thleidang a neimi si hnga caw. Pathian thleidang a nei lo caw. Lamte a ser le cung i Timote nih Timote cu kuat chung i Timote lentecelhnak hmanh ah tlik zuamnak ti lai holh na nain lentecelhnak a si ma kha. Tlik zuamnak hmanh ah phungning te a tli tawn nih laksawng an hmuh bantuk khin thlarau le Pathian thluachuah zong hi phung le lam te dawh neih ve cu a ti. Hallelujah. Cucaah cu Pathian nih lam a sermi te ah hin a kalmi hi Bawipa nih thluachuah ko hna cu. Zohhmanh u, ka Facebook khan nan rel si Christmas ah khan thawngṭha ka chimmi te cu a mak ngaimi cu Pathian nih minung hmang rian ṭuan. Japan pawl hi Pathian an zum lo. Zakhat ah pakhat hmanh Khrihfa an si lo nain vawlei cung an nun sau bikmi an si. Buaktlak in ka palh ahcun kai timh lomi ka chim cah kum 80 le kum ruk hrawng an nung ti a si. Vawleicung Khrihfa hram a si bikmi Kenya, Africa ram ah 50 le kum ruk lawng an nung. Zeiruang nih chiatbik nih khan mi 50 kum ruk an thih viar i Pathian thei lomi 80 kum ruk an nung ti ahcun Pathian nih lam le sul te a ser ciami minung nih mah hi zohkhenhnak te a kalmi ah khan thluachuah an hmuh dih a si. Hallelujah! A fa dih kan si. Hitin ummi cu hitin thluachuah vawlei thluachuah an hmu te lai a ti a suai ciami ah khan a kalmi cu an thlarau amah sinah vai din lo zong ah khan amah pennak vawlei hin thluachuah an hmu ko cu. Bawipa in chuah pe seh. Judah thluachuah hmu tuk te chin fapar tiang a zungzal khin na hmuh lai. Pen a si maw si an hin ni hin a biaknak zong cu Judah biaknak te kan ti. A miphun hrim cu Jews mirang pawl nih Judah miphun a unau vialte a chil dih hna. Biaknak lei zong a chil dih hna. Zei ruangah ti kha Bible a um. A dawt hlei si lo, van ka kalik hmanh. A pakhatnak ah Judah cu thil a ṭhalei kap in hmuh ai tim zungzalmi a si. Hallelujah! Kha mak tuk zang hi kan tuah khawh cio mi si cang ke. Pathian thluachuah hi a fimmi pawl le vei lawng nih hmuh si a si a nga lo cu aw kan nih kan hngal tlak ti dai cu hi zawn te kan van tuah khawh ding si. Judah zei ruang na tluk khin thluachuah hmuh timi cu hi kan Bible ah hin rel a tha ti bak uk ning pi hi cung tlun ka van sur te ka hmuh khawh bak mi cu thil ṭha lei na hmuh peng mi si. Zeitin hme si kha a unau pawl kha an i hua ve cu. Mah hna chung hin Pathian a zummi hman lo men maw ka ti thah i thah an naupa thah an ngam ti si kho. Ka ka fale nan thei ko lo maw a thei cia ruah no kan ruah hna chung aw. A tuanbia nan theih cia le a sullam tu kha zizi ka ti a tuanbia detail in ka chim lo nan theih ko lai ka ti nan theih ko lai ka ti. A naupa kha Joseph khan hua tuk le kan thah cang lai an ti an ruahnak ai khat lo le. A unau dang vialte nih tutan a rat hi cu kan thah bak lai an ti lio ah khan Judah nih Genesis 37 a hme 26 nan ṭial ahcun takih a zici taktakmi dirhmun kong hong phanh tikah khan Judah nih khan a unau pawl cu a thawh hna i kan naupa cu kan thah i kan i pheh ahhin zeidah kan miak lai? A ngaingai ti ahcun kan nau pei si cu kan thi le kan sa pei si ve cu that hlah usih. Bawipa nih chuah pe ko seh. A unau dang nih hin thah ai phu ti an ruah cak kan thah lai an ti ko an din din lo ka chim duh mi si lo. An hmuhmi le an tawnmi ni chiar um tu ning ka pa nih dawt deuh a kan report timi kong piakna tampi an zoh tikah hlan lio cu hru deuh si caah an nu le an pa cun that ko unau zong an that reng ko le India le rami le bang nih cun Taj Mahal timi kha kan nu kha Kawlre nizan kha va tlung le a ṭa thi a kan thi tak ruangah India le hung kir Taj Mahal kha zoh le hi ka chim ve len cong a siangpahrang pa nih a nupi thi mi chan tuahmi si le ka zoh le hei ti le ka lung chung cun sewin sang ah hin kai ngeihter le ka zoh tuk mi thang nupi le chim mi ngei hau tiah ma kha kha hei chim duhmi cu mah kha zong kha a pa kha thong a thlaknak te fapa nih te kha an i hmuhter ko hna nan zoh ah khan amah siangpahrang si ding cang cun a pa kha thah ko cang. Mah cu chan si te kha naupa kan thah lai an ti. A ruang tampi lakah thah a za an ti lio khan Judah nih cun a si lo kan naupa kan thah zeihmanh kan miak la lo. Hallelujah. A ngai ti ti ahcun kanmah kan nau kan thi kan sa te pe si cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cu ka dawtmi Khrihfabu hna zong hmanh ngaih ah khin capo bantuk a si lo caah a nuam lo hmanh ah thaizing kip tu ah Khrihfabu le chungkhar ah piahtana le i hmuh thiam lo a hawn tikah khan a ṭhat lei hmuh ai zuam pengmi kha Bawipa nih a thluachuahmi hna si. Hong philh te hlah u. Cucu ton lo khawh si lo. Ka ngaithiam hna seh. An duh fak tuk ruang evangelist tampi nih Khrihfabu zong piahtana um tikah thlarau pe um lo cu Elijah nan som lo cu te an ti. Anmah kha Elijah bantuk a lo nain a si lo. Vawlei ah hin harnak an pek hna lai. Jesuh nih ti kha a chim cang cu. Jesuh nih vawlei nih harnak an pek hna lai. Kan ton ding hrim a si. Kan hnu zarh ka thong te chimmi kan chat ko hon lai te nan zoh si a si ahcun thlichia tilet lakah Jesuh ti cungah kalnak kha ka chim le mah kha zultu pawl kha khatalei va kal u tiah Jesuh nih kaltermi hna a si. Anmah duh an vaihmi si lo. Khatalei vong kal u a ti le Jesuh chimnak te an kal ko nain thlichia le tilet a van den hna le awlokchong in an um a ti cu. Cucaah cun harnak thaizing kip tu ah na ton tikah nan ruahnak van i khah lo tikah Khrih ram kan kalnak ah chungkhar kan ramnak ah miphun he hawikom he kan kalnak kong ah khan vawlei a si caan nan lawngpi a van in hninh caan ah khan Judah cu a pa nih ka fa falai ni si ko nain mu na techin na fapar thluachuah hi nangmah kut um lai hi a ruang zei thil theitu Pathian nih na unau hna harnak an rak ton i thil ṭhalo tu an rak ngamh lio ah nang cu thil ṭha lei hmuh ai zuammi na si cu. Cunglei Pathian tu a hmuh chaw. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pathian hmutu Pathian a si cu. Hmutu Pathian a si. Na lungre theih tuk nang nang sannak vialte kha thuh chaw. Ma ka van ti hmanh la mu. Kei mi dam lo ka si atu an chim lengmang nan ka theih le ka thin a car hi Philippines in ka kai si cang ka van chia. Na thin a cancer te men lai an ka ti ka PhD zong ka dih lo kha sia. Le cu nu a chel hi kong te bak ka ruah hin ka hna ngam tuk than mi cu Zakia kha Jesuh Jerusalem hong luh lio ah khan an i hmu bal lo cu an i hmu bal lo caah khan Zakia nih aho a si ka theih a duh caah a tung a niam tuk ṭung le thingkung a kai ti kha. Mah cu Jesuh cu hong lut le thingkung hram a phan i Zakia tiah van au ti ka rel bak khan Pathian thlarau rak um lio cun ka ṭap thluahmah. Zei ruang te hmanh ai tong bal lomi, a min le sining theitu a si. Zaki a theih kha a ka chimhmi si lo. Van Hlei Thang, na lungre theihnak, na dam lonak, mi sin na chim ngam lomi a theitu na Pathian pei um cu. Zakia ti auh bantuk khin nangmah hi na Pathian nih an theih timi kha Thlarau nih a van ka fianter ciammam lai. Pathian ka caan a ṭha tuk. Hallelujah. Cucaah zohhmanh u thaizing kiptu ah khin nan tong te ko la cu. Khrihfabu cu pastor saupi ka ṭuan le ka vai hat tuk. Thantlang lam ah cun kan ni kong chim ko salam bi kha cu kan kan nu bu pir thar mi pakhat nih khan an min chim lo ko le man theih a ti dan a lem lo lo mu. Hong ka fu le voi kha cu sia ba na zeitin ka ti ka thin nan ka han tuk ti. Zei a cung sual na ka tuah ka thei tung lo ti khin kai ruat. Zia ka nu ma tuk na thin kan i zei thla chim tuah ka ti. Bible bak ai tial ko mi Bawipa thlacamnak nan kan tuahpi bal lo. Hati nan cu bu hman ka chuah phah la ti si. Bawipa thlacamnak tuah lo bu chuah ding cu kei cu ka hi ka ruahnak cu a meih tuk mi zei lo hua kong a ngamh tuk mi an um kan cun anmah bantuk va ngamhnak cha cu ngaihthiam ṭha deuh ti kha ka nunphung si lo mu. Mirang pa te na rak chimmi cu a molhmi tuk mi zei lo hua kong tanbo tuk hna ngammi cu kal tak ko u ai phu lo cu. Kha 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 ka nunnak lam hruaitu si ko. Kuva kong ah kuva pakhat kong hna tanbo tuk hna nga mi he vai sik lengmang kha ṭha lo ti ka ruat. Ka nu chuak bak hlah. Kan in siang lo tuk. Hmaizarh bak in kan thok lak. Worship team pawl kha ka fale kha hmaizarh so ka va so la di bak khang vancung khuami ka pa ti kan nan thok lak ti le e kan van worship le an van dih bak cun kan dir hna lai Bawipa thlacamnak vancung khuami ka pa na pennak tlung ko seh amen kan thu le ka ruahmi cu kan pi kha ai lawm la le lawmh bia tal silo silo lakphak tal a ka dang te lai dang ka chim hna pum ka kut hmana ka tlai la loi bia ka tuah piak bak mi sa ma kha chu ka chim duh mi sa meeting kan van tuah phaisa kan van rel le cu ahcun kan rian tuan duh pakhat nih a rak hngah ko wa hong loi le kan nun zia na tlai ko he zia meeting ni kan tuah cu mi leng na nei hi Cian ngang khan rak ka bawh cang. Kan hoi rian dun tu. Ya sia zeitin kan rian dun hoi bak si cho. Zeitin kan ti. Ka thin na ka han tuk ti. Ah ya zeitin na thin kan han nak ti la. A bap tit nul ti na vai chon le. Vancung khuami ka pa ti thlacamnak na hei kan tuah pi. Kan chuah tak phah la. Ai maw khuazing cam zong a chuah cam lo lo chuah. Ne tuah ning hnga. Ka theimi cu e mibu lak kan kal tikah hin ruahnak lawh lo he phung a si. I theihthiam lo phung a si. Ka thin hang lai lo. Ka hruh zong ah pastor ka si, an upa ka si caah hin a ṭhat khawh chung ka tuah ko lai ka ti. Ka hawi, kan minung hna lakah nang le kei cu pastor kan si le Bawipa thlacamnak tuah a duhmi an um ah nang le kei cu Paul nih kan hawikom a tluknak ding sisi ahcun zalonnak ka ngeihmi kan hmang la lo ti pe um cu tiah ngaihthiam ka hal la. Na van chim ah cu dik pahmi lo ti ti le lawi. Ha ka chim duhmi cu Acu Bawipa thlacamnak kong hmanh ahcun lung i khah lo khawh si cu. Kan lung ai khah lo caan thaizing kip tuk ah na inn chung zongah mah hi Khrihfabu lawng si lo cu. Laimi nih kan aw kan palh ko rua ti ka ruahmi cu mu nu le pa le innchungkhar nupi le va le hawikom na ngaihthiammi zong hi cungnung bik Pathian nih hmuh cu. Ruth Bible ca i Ruth tlachuah hmuhnak kha zei tuah evangelist lakphak ti a phio piak hna lo cu. Zei na tuah kha? A vapa nih a thih tak cangmi tarnu ruahchannak a nei ti lomi ka va na chia. Ka rak vanmi a fapa a thi, a va thi. Zeikhom si a zohkhenh ko ning ti ka doh. Cungnung bik Pathian hmutu nih cun a hmuh cu. Hallelujah. Kal ko law ruahchannak ka nei ti lu ee ka fanu a ti zong ka pi ka kal la lo. A ruang cu na sin a kum hau cang. Kan dirhmun hihi kaltak awk a ṭha ti lo ti le a pitar nu mi van a hai tuk sual lai ti a zohkhenhmi ka dakaw Jehovah Pathian na hmuh le David a pi si caw David fapa cu daw Jesuh Khrih cu hung si caw Hallelujah. Cucu zohhmanh innchung ah siseh, hawikom ah siseh, Khrihfabu ah siseh, Bawipa nih harnak an ton tik an zoh ko hna cu. Hallelujah. Hallelujah. Kai fian tukmi cu piahtana ton pawn thlarau mi le zumtu si hi a lang. Lamkaltu 27 ka timi ka ti. Zei le si ti cu Paul Rom khua le thong a tlak lio an kuatnak kong a si. Ni 14 chung thlichia tilet nih kan den le kan thi como le an thil zong an hlonh i cang rawl zong an ei lo a ti. Tawi tein ka chim lai caah mu. Kan kal lai an ti lio Paul nih kal hlah usih zahan zan ah Pathian nih a ka chimh le nikhua ṭha la lo ti le dai lawng neitu pa captain nih nangmah ti hna cu evangelist ai chok ko mi zei na thei lai. Lawng zap tawntu captain pa nih nikhua ṭha le ti kan kal lai an ti. A bia an ngai lo cu. Ni nan an van kal le thlichia telet a van den deuh deuh hna cu a donghnak ah cun Paul hmai an bawh lo lawng a si. Rawl ei ti lo na rawl ei u. Ka Pathian nih zahan zan bia a ka ruah le ahohmanh nan thi lai lo ti hna. Lawng zaptu pawl nih khan a thli tein kan va zam lan ti le zam hlah u nan zam ahcun nan thi lai ti le an i let dih. A hmai an bawh lo lawng a si. A ruang zei? Thlichia tilet nih Paul Pathian minung a si a langhter thluahmah cu. Mah cu hmailei cun nan Khrihfabu piat na um paoh ah khan cai chaw cang hi. Caan ṭha si hi zo phei holh ka van chim sual cang. Thlarau mi sinak ka van langhter cang lai. Hallelujah. Christmas tu zing han si kho si lo te kan pa mun hu pa la bang nan cun lai lei sa kan ei hua lo vok sa kan van chok ngakchia hna ka rian hna kan van chok rian fial a awl bal lo mi zong kha an awl khawh ning mah a sik lai ṭha lo cu mah kha thlarau mi langhter hau lo normal nih ngah nain hawi dang thah an ngam cang hawi dang i vuak viar an ngam cang i thil ṭhalo tu an ngam kha ah a ṭha la lo ti lei in ruah khawhmi na neih ahcun Bawipa na Pathian an hmuh cu. Hallelujah! Nih ka theih ruat hnu cun ka ruat la piat na hna nei pah lengmang ding a si a ruang cu vei mai campui onnak pe si ko ka ti lam khat le bang zong rak ti na Malaysia UN nan bawh bantuk khan piat na na bawh ding si. UN nan hmuh ahcun Norway nan ral ah caah keimah ka piat na ka van tei ve la la thlarau thluachuah ka hmuh nak cu. Hallelujah. Biathli tuk dawh kan chimh hna mu. Pakhat si so. Zei ruang na Judah hi falai pi na si ee, falai chia lo lai chia na si. Na hmuh lai ti ahcun maw ka fa unau piah nan rak tong thah ding tiang dirhmun an phan na nang cu thinhannak lei si lo azia unau kan si cu ka pa fa pei si cu na hi kan tuah awk a si tung lo tiah a chia bikmi dirhmun zong na ruahmi kha Bawipa na chinchiah ko le nangmah chan lawng si la lo na techin na fapar chan tiang khi vawlei he thlarau he thluachuah hmu lai ee. Bawipa na chuah pe seh. Amak tuk ee. Van van click ri hmanh cu lawng si ri hoi lo khi. Cu lawng si ri hoi lo. A pahnihnak ah cun ti Judah hi chungkhar ca nunnak thap ngam. Chungkhar ṭhatnak ding ah cun amah cu chungkhar ngam. Ah pura mangṭam a tlung a tawinak ah nan theih ko kha. Bible ca he kei cu ka cawnpiak hna tikah an theih cang la a sullam theihter hau ti kha ka chimmi si lo maw. Ah mangṭam a tlung Egypt ram ah an naupa an zuarmi cu ral u bawi si cang nan theih dih. A pa nih ka fale kan thi dih lai mangṭam a tlung an ti an va kal. Joseph na rak theih ko hna. Saupi ka chim ti la lo. Zeitluk thlan na lawh? Hlanlio thinlung khan nei ti maw ti test tu hna ca. Pa zeizah dah nan sin ti le pa 12 kan si le. A thei bal lomi Egypt siangpahrang pa si ahcun dakaw pakhat cu sa ne se ne ti an hmai a ṭhu ko la. An hmai ka hi khah lo hna. An hmai a ṭhu ko. Lih hi chim tuk ah cu a lem hna ti cu. Mah zong he a si lomi zong nan ruah i nan tuah lengmang ahcun a tak ah nan ruah cu. An hmai ṭhu ko mi cu a thei balmi hna zong si lo cu 11 kan si ti dih cu. Mah cu dah unau pa zeizat chuak hme nan si nan pa hna nung maw man ti a konglam thei dih cu maw. 12 kan si le pakhat cu sa ne si. Ka rual ah mai khah ding si lo ah. Ka pa kha te dam maw? Ngakchia pa bik cu te ti a lungling cang. A nu nih mah le naute nong neihmi hna si. Anih cu ramdang a kal tak tu bantuk communication um lomi si. A lung a leng. An hong ṭhan te la ti ka hngalh. Purphiar cu nun taktak khawh si lo caah. Purphiar nun taktak khawh si lo caah. Cucaah a hmaannak te ai Pathian bia kan biakmi zong a hmaanmi si cu. purphiar in nung kho la lo ti hngalh le an ra te la ti thei la thaizing kiptuh nan hol tik cu ka dua le nan chim lengmang mi fahniang pa nan hon lo ahcun nan ka tong ti la lo rawl rawl cok cu chim lo a hmu rim nan ka hmu la lo ti le an va tlung le an ei thlu cang le Thazaang bala ta mi cu dih cang cu an hong Egypt ram an hong le an hong le ma cu a pa nih khan an chimh ka pa Benjamin kalpi lo ahcun rawlbawi nih khan nan ka tong kho la ti la a zeitin kan ti kho la ti la kal hlah seh a u hmanh a ka thih tak cang. Rachel kum 14 ka mi fa a si. Nam nau hniang bik a si. Ka tar cang. A thih hi pakhat a ton ahcun thih tar tar hnu ah pei mitthli thlan khawn nan ka luhter lai. Um ko seh ti. Asinain thaizing kip tu rawl a ṭam ruangmang zong a ti lo. Mah cun Reuben na vikhat te cu a pa kha va chim la ka pa keimah na ṭuan ka lak la ti le a pa hnabei si lo. Kan fale cu kan theih hna cu an theih hna cu a pa ai chim len ko zong khan an hnabei sui sui ku ma khan Judah va kal le Judah nih khan a pa Israel cu ngakchiapa cu keimah sin a kal ko kalter ko cun kan i tim lai i kan kal ko lai. Cuti lawnglawng cun kan dihlak in nangmah le kan fale he rawl loin kan thi lai lo. Ka nunnak in amah caah bia kai kam, ka nunnak in amah caah amah ka khan. A pa nih Judah cu theih le zei paoh ah a ṭhatnak le chungkhar dawmi si caah Judah na chimmi cu ka zumh ko. Bawipa nih sunparnak co seh. Ṭihnung taktakmi si maw? Mah khi tuan hmanh chungkhar ṭhatnak ding caah cun hruh ka co zong a poi lo ti khawh khi Bawipa thluachuah sawh. Kannih cu kanmah kan bia bia tlu seh. A fim hong ka ti hna seh. A hngal hong ka ti hna seh kan ti ruangah khan zanoi kan hmuh dihmi si sawh. Hihi takke real life taktak dawh si cang. Nichian na nunnak na ton ding hrimhrim bak khi dakaw. Nizan zong ka ti hna e pastor lo te nan um le Vuikhat ka hung tlun ah hin Baibal ka hrilhfiah dan saṭal le a sullam nichiar nan nunnak nan rak ton dingmi te in chim kho hna ning ti khi ka duh bik. Ngaih nuam le thathawh si loin ti kha ka duh caah ka chimhmi hna cu maw nichiar te na ton bak ding si le kha na ton ding ah khan dakaw chungkhar rawl lo cun ka pa Jehovah Pathian nih an thimmi hna miphun nan si. Kan kal ti lo ahcun rawl pei kan thah dih lai hi. Cucaah cun ti pakhat kan a si ahcun keimah na ka thi lai i chungkhar tu rak nung te hna seh. Bawipa nih sunparnak co seh. Ka pa, Pathian kawhmi miphun an nunnak ding ahcun kei ka thi a poi lo. Mah cu dah hmutu Pathian cu an hmuh cu. Oh, hallelujah. Mah dah cun ka ti tawn hna cu Jesuh Khrih kan biak kan timi mu bawi ṭhutdan le sui luchin pi kaltak in midang caah a rami kan zulh ti ṭung i mah zawn lawng a ruah peng ahcun Nan i hmu la lo, a ngah lo cu. Party kong hmanh ah nainganzi hmanh ah a lung ai lomi dah bu khat kan si cu, party khat kan si cu. Jesuh midang ca nunnak pemi ka zul ti ṭung i mah zawn lung ruat cu a ngah lo. Ka nunnak kai fian tukmi ka nunpi khawh lo zong ah maw kai fian tukmi pakhat cu lai lei kha ka va tlung le ka hnu lei ah khan COVID lampi ah khan district kan district zung nih meheh sa ka rak ei khawh lio salan ka thah. Bia kan ruah an ti. Kan ruah ngam hna la lo. Keimah upa lawng te nan si. Asan ruah lo ah le bia hung kan ruah timi cu zei in kan rel lo ti an phang lai. Nan ti lai caah khan kan ruah hna la maw? Ka theimi te pakhat nunpi ka duh ngaimi kai hei zuam cawh mi pakhat cu maw Pathian ram rian kan ṭuan tikah hin Mah hlawknak ruah i mah nih khing hei cak lengmang nak cha cun Cungnung bik Pathian nangmah nawl tu si ko seh ti kan tuah khawhmi midang zawn ruah kha midang zawn ruah i cunglei Pathian nih a ṭuanvo vong lak kha a let tam tuk a miat ti ka hngalh. Ka van fianter kho maw? Keimah hlawknak keimah tein kawlnak cha cun Pathian a dawtmi miphun le Khrihfabu ruang an ditna hei khan i cunglei ka Pathian nih ṭuanvo lak khi ai hlawk deuh ti ka hngalh le ka hawi ka hawi le hna. Khrih ram nan rak kalnak ah cunglei tu rin in kanmah tu cu midang ca ṭuan ah khan ka Pathian nih ṭuanvo a kan lak. Hallelujah. Christmas thawngṭha Mary nih Mary nau na pawi la ai ne ka pawi kho lai va nungak thiang te ka si. Asilo na pawi dingmi hi miphun khamtu si lai man ti le Bawipa nangmah nawl siseh ti khi Muko magazine ah ka rak ṭial bal. Fawite chimmi si lo cu. Risk a si. Judah phung ah Jesuh a tlanval hnu hmanh ah a sualmi minu khan van hruai le Bawipa lung kan deng lam hi kan den tawnmi hna si. Amah rak pawi lio ah khan Joseph nih a ṭhit i Bawipa khuaruahharnak ai lang lo si si ahcun a pa min a chiatter i an phun min a chiatter lo maw a ban chia an rawt la le thilak lung an den lai. Sinain vancungmi nih Mary si lo, na pawi dingmi hi normal si lo. A miphun khamtu ding si van ti bak i amen a van timi e ka pa Laiholh ka leh le mu. A sullam taktak cu tihin a si. Ka pa keimah na fanu santlai lo ruang i ka miphun khamh an si ding ahcun kei cu zei caan paoh va cang ko ning law ti ka si. Hallelujah. Rangoon ah Hlegu i missionary kan hawipa te he kan tong lai mi si le bia kan rual a hmai ka khap lo tuk. Bia ka ruah pa a hmai ka khap lo tuk a donghnak ah timi zeidah ka celh lo bik ti ahcun maw siapa Pathian rian ṭuan cu missionary ṭuan cu mah le mah philh si tiah. Zeithlan a chim duhnak ka van ti le zoh aw. Ramdang kal chan si le ka unau pawl in na hrut tuk na fanu le na fapa pathum na neih hna. An zawn na ruat lo maw? An van ka ti le ka van i thawh lai ka ti le Kawl panga ruk Jesuh min ka theihtermi hna nih khan siapa na kal hnu ahcun zeiti hme kan um lan ti le ka ṭap ruangmang le maw Pathian dibo ah tu chan ah hin cun hi hna zawn ruah hin zei tawn paoh va tong ko ning mu ka fal cu nangmah nawl si ko seh ti le kai let a van ka ti ah hin teh ka celh lo. Bawipa nih thluachuah a pekmi cu maw cu seh. Judah nih ka pa thih kan tawn ahcun maw ka nau a kir lai keimah ka thi lai. A timi ka Pathian nih a hmuh cu. Cucaah cun nanmah hlawknak rak kawl hlah mu. Nanmah a fim tinak rak kawl duh hlah u. Ai hlok lo cu. Ai hlok lo cu. Pathian cu thawng tuk cu. Kei Nanmah cio zong hi hi ka u cu cung nung hi vong tu siang kai lio ah an in kan in boda chak te an le boda hna mi kan nei kan rak duh sual le ma ti kan rak mu eh kha mah lio rong rang ah khan Norway na um ti la tiah au thlarau minung nih prophet nih ti hna zum lai nanmah cio zong ka nau nu hmung zong hi Norway na um te ti a si kho la lo nan ti ko lai cu Pathian nih tuah cu mah nih hin an chimmi hna cu a si kho lo ding Pathian cam lo cu Bawipa a siseh ti cu a cang dih na techin na fapar kong tiang khi nanmah hlok kol kha sung kanmah cu Khrihfabu le hawi le kom ruangah a nitnak khan e Pathian nih ṭuanvo lak ai hlok deuh. Hallelujah! Van van nek rih hmanh u. Bible ca kha a sur ning ti kan tlaih piak mi hna si. Mah cu lawng si lo Benjamin ca nunnak pek bak. An va kal taktak le Joseph nih a van test hna zeitin na si kham ngun songkhuai songkhuai ah khan ngun hrai chia le Joseph eh, sorry Benjamin hrai ah an ṭem lai. Kal bak tlawmpal van dawi hna lai ziah hiti nan um dawtnak kan in tuahmi hna chiatnak nan kan leh kan siangpahrang kan bawipa lakphak a din tawnnak hrai nan fir ti si. Fir lo, nan fir, fir lo, nan fir. A rak si sin cangmi si ca. Poi lo, bia al lengmang a ngah lo. Kan kawl lai i a umnak bak cu sal tang lai cu. Tang seh kan fir bak lo. Benjamin zong ai thei lo le. Se kan check van tiang kan song kan van sah thluahmah le. A pa nih amah cung thil chi a tlun ahhin cun mu mitthli he thlan khur ah nan ka kalter ko lai hi a van timi nau hniang bik bak Songkhoi an van kau cang. Siangpahrang pa hrai cu an van tlaih le an hruai ko. Atu cu tuanbia nan ngaih le nan theih tuk cang nan i ziak cang. Na mitthlam a suai hmanh. Siangpahrang Vasiti siangpahrang Esther siangpahrang nu timi ah khan Judah mi an thi lai tiah Mordekai a pu nih a chimmi Esther siangpahrang nu nih rawl ni thum ul u law siangpahrang pa ka va tawn lai. Ṭhiangṭhunh a ka ṭhial piak ahcun a ka thlir piak ahcun ka nung lai. A thlir lo ahcun a nupi duh bik si hmanh ning law a ka thah lai. Siangpahrang nih mah tluk in aana neih lio i a nupi hmanh nih a auh lo ahcun ton khawh lo lio ah mah cu lam i a ropui bikmi Izipt ram i rawl uk bawi Faro changtu pa a bia van al cu thihnak bak dawh si cu. a u pawl thah ding i tluang a khong lengmang mi a ṭang ai cum mi pawl kanmah Zophei pawl thin man a ṭang cum hna mang la mu. Malaysia na Khrihfa upa na meeting ka tuah bi hna le cabuai hna nan cum caw nan ning sak lo ma hi kan tlanval lio vuak tak nan ngam la lo ha dai ko thin hang tuk la a hme mi te kha se lo kai ngam pha ve cha kan sok rel se la cabuai na cum ngam la lo dai ati cho pastor sila ka bu la lo ti ve cabuai cum lam A u le pa holh kho ti lo cu an ṭih. Holh ngam siangpahrang pa si. Asinain a nau le a pa ruah ah khan amah kha ai ruat ti lo. Mah cu Pathian na theih cu. Amah nak cha khan a nau le a pa an re thei lai ti kha ruah le dakaw. Judah nih cun Joseph cu a hei fuh le Bawipa na sin a luat ten biachimnak nawl ka zangfah tuah. Cucaah cun Bawipa mah cu ka pa he an i daw tuk ti khi si. Ka pa sin ah kan kir i ka pa nih ngakchia pa kha a hmuh lo ahcun cu cang ka cun a thi ko lai. Ka pa nunnak cu ngakchia pa nunnak he hin ai ṭemṭawn tuk. Cucaah Bawipa ngakchia pa ai ah hin keimah hin a sal lai hika ah hin ka um lai i anih tu hi a u le he va kir hna seh. Zeicahtiah ngakchia pa tel loin ka pa sin ka kir ngam lai lo. Ṭhatlonak ka pa cung a tlun ding hmuh lai kha a ngamh in ka ngamh ti lo ee. Tawn taktak lio ah a har tuk cu. Tuanbia nan ngeih tikah nan i ziak tuk cang lai si cu. A si lo. Hlan lio siangpahrang a hmai a nupi hmanh a ton ngam lo lio i tlaih cang ding a si. Atu bantuk in a phi theih ciami si lo. An ton le cu lio bak ah siangpahrang pa ka zangfah na hmai biachim phung si lo nan ka chimter hmanh. Ka nau hi ka pa nih dawt tuk. Kan hon lio zong ah hin cuticun ka kamh cangmi si. Amah ai tel lo ahcun ka pa hi a thi lai ka cel lo. Cun ngakchia pa te zong tlangval te a no tuk le a hmai le bu a tampi um. Cucaah cun maw ka nau hi a u le dam tein kirter hna. Kei tu hi kan thong ka tla ko lai. A mak tuk ti u law. Hallelujah. Hallelujah. A chungkhar kong ah amah nun zawn hmanh ai ruat ti lomi dawh Jehovah Pathian nih hmuh le a pa cu thlarau nih chimh le Rubin fa upa na si hmanh ka fa thluachuah na hmu lai lo ee na um tu ṭha lo ee. Judah thluachuah na hmu lai na um tu ṭha tuk hme cu na unau pawl thah ngam zong a ṭha lei na hmu. Chungkhar an luatnak ding caah thi zong na ngam i na nau thong an tlak taktak lai zongah maw siangpahrang vong kir selaw keimah tu ka tang lai tiah a nunnak hmanh chungkhar chanchuah ding a pemi pa na si cu hmutu na neih ṭung. Pathian nih na techin na fapa tiang kha thluachuah lai. Hallelujah. Cucu nan duh lo maw tangka rumro selo cu. Pathian thluachuah cu a ṭha tuk cu. Phungchim phungthluk bia nan rel ahcun Bawipa thluachuah cu a ṭha tuk le ngaihchiatnak zeihmanh a ratpi lo ti. Ka hei duh khawh ning te tangka neimi nupi le he na ṭhenmi tam khawh innchungkhar buai. Lungnuam tein Bawipa thluachuah hmuh i va um zong khi aa sunglawi tuk lo maw? Bawipa thluachuah cu a ṭha tuk le ngaihchiatnak zeihmanh a telpi lo ti caw, honpi chi lo ti caw. Cu thluachuah hmuh khawhnak ding ahcun teh hmailei piatana nan tong ko lai. Na umnak community le Khrihfabu te ah, na innchungkhar te ah. Nangmah zawn ruahnak cha cun ai hlok lo mu khah nan phil sual lai na ting ka chim hna lai. Nangmah nangmah cu nang san na tlai lo tuk khah. Pathian rinh ai hlok deuh tuk. Ka nunnak bang ka hngalhmi si. Hallelujah. Mah hi Bible ca ka van rel commentary ti ka hmanh ka hmu bal lo. Mah hi ka lung a fian ka nan te a lian cimi kum 12 ah khan Melbourne UPC le bang zarh khat chung ka rak chim hi beisin mu crusade rak pa. Bawipa nih a rak ka veiter lio ahcun cutluk bak in ka rak chim. Muko zong ka rak tial. Tampi thuk na khom. Bawipa na ka hmuhter bakmi ka hngalh bal mi Bawipa ka lung a fianter bakmi cu Bawipa nih thluachuah pekmi hi amah lawng si lo. Miphun dawtu paoh, Khrihfabu dawtu paoh hi Bawipa nih thluachuah ko hna. Hallelujah. Hallelujah. David zong khi Pathian nih ka fale man man abi khat te ma dong nang tiang kha David zong khi ti sang Samuel khat nak hlei thum hlei li lamkaltu hlei thum 22 ah khan vui hi kheng te Pathian nih ka thinlung keng mi si ti cu Zeiruang na siangpahrang a chia a dawt hlei ca si lo cu a minung cu Pathian nih a kan dawt dih le amah duh ning a ṭuanmi paoh cu siangpahrang a ṭuanter ko hna cu. A fiang ko lo maw? Bawipa nih hin minung a kan dawt dih ca kan dihlak ca hin hman awk ai tlakmi na si paoh i fanu fapa na neih i thluachuah pek ding paoh ahcun Khorhar khin na ka Bawipa nih tuah ko cu. Ka thinlung kengtu si ti cu. Khuika dah ken kanmah UPC in a lam man ti la la si lo. Kan lam cio ko la zei kan si tung lo ti. Lam kan i sawh zong si fawn lo ma kha. Bible ca nih ka rel bak ka theimi um cu ai thei bak mi. David cu Pathian nih ka thinlung keng timi khi Pathian cu bawi ṭhutdan le sui luchin kaltak in midang ca ra. David hi a miphun a dawt tuk hna ning kawhra a si. Siangpahrang sawsawh si lo. Pathian nih kha theih cu. A ṭuantermi khi a thinlung put ruang a si. A u le chiti thu lai zong ah kha a pumrua ṭha ṭha hnu la si lo ti lengmang kho. Bawipa nih cun lenglei zoh lo ee Samuel chunglei dawh zoh cu ngakchia pa te ngang ri ti caw. Mah kha hman kha maw bia kan tenh tawn ma le Khrihfabu ram nan kal tikah nan lung kan theih thlu mi um lo cu. Samuel pi hmanh kha a Bawipa nih fiang kun a chim lo va kal ti lawng a chim. Philh hlah u. Mah ca khan tawk u le hmanh ka chiti u ka phong lengmang cu. Kan i cu tuah khan a phi theih dir nan duh cang cu. Bawipa nih bia chawnh mi Samuel hmanh ka chim cia lo da ka mual pho deng wang ca nong pho thuai tim lengmang le mi fanau. A chim cia lo cu. Cucaah cun Bawipa nih hin fiang kut in an kan chim lo. Abraham au tik zong khuika kal hmanh a chim lo. Zumhnak a tuan kawhmi si. Na hmai step pakhat ummi kha na tuah lawnglawng ta. Bawipa nan hruai ti la. Hallelujah. Mah cu do David nih Goliath a thah timi khi nizan cu thing ka chim hna cu thluachuah rel lei in ka chim hna le zahan cu a hmaan mi cu Bible cu sulawng tampi rel khawh si. David nih zahan cu zeitin dah ka chim hna ti ahcun Goliath a tei khawhmi khi thluachuah rel a thiam ca si kan ti hna kho. A ruang cu siangpahrang pa Goliath do kho tu an um ti ai lawm ngam sam le a hmai hong ruat le a lungdong. A ngakchia te ka fa ani cu professional ralkap a si. Sau tuk mi te cang nang cu na tlanval ri thung lo ti le a leh mi te kha Zeitin na leh ti ahcun hnulei ah Bawipa nih a hruai balnak a philh lonak na chim cu. Siangpahrang pa, ka pa tuu ka cungh ah tuu kha sahrang nih an hon dawi tawn ah hin Pathian nih a kumpi le ka thah lengmang hna caah hi pa zong hi ka tei ko la ti cu. Bawipa nih an pekmi thluachuah na rel ahcun thaizing na tonmi tukforhnak kha na tei la cu. Nai lawmh tiang lawng si lo, ral na tei ti ka chimh cu. Mah khan a hong le atu ramdang phan mi Norway je than lo Australia kan fale san hna lo ka ti tuk cang hna le ngam ti la lo. David a hong la le an i hro. Dang an hal zo la le ah meng mah mah kan siangpahrang Saul ngunkhuai kan hei pek lengmang mi cu a ngamh ṭung lo ral chi tak hi nan kan ti la kan fale zei ruah ram lo cu Mirang holh zong thiam ṭung lo nan kan ti lai. Siangpahrang le ralbawi vialte an rak ṭihzah tuk tawnmi an ngamh lomi kha eh sang pe be nan ti lai nain David cu mino ve si nain Israel miphun chung sifang an um kha hmuh tikah a Siangpahrang pa lungre thei ti, kan ralbawi lungre thei ti, ti lo, keimah van tong ning lo. A ti Bawipa ka tei ko lai ee, a van ti cu. Siangpahrang ṭuan hlan ah mun mino te si lio. Atu kan fa mirang holh man thiam lo ti phun don nan kan ti ko la cu. Melbourne hrawng cu ka ti tuk cang hna la, an ka ti tuk cang mino pawl nih. Mah kha David kha hoi lo dingmi cu eh, ka siangpahrang pa ralchia tuk ti zong a lung a chuak lo cu. Ka siangpahrang pa a vansang tuk cang ti keimah ka chuak lai. Kan fanu kan fapa le zong hi nan nu nan pa nan kan dawt ahcun hrokhrol ngam ding nan si lo. Nu le pa dawmi pawl cu a hrokhrol lo. David ti pawl zong a miphun a dawt caah khin ral zong ngammi si. Hallelujah. Siangpahrang a hung ṭuan bal le chanrelnak pakhat 21 16 17 hin nan rel ahcun Bible ca nan rel ahcun tukforhnak a van ing ve le ral ka tei lengmang le khui ka ralkap pawl van rel tu hna kan ṭhawng reng cang hi van ti le van rel le rian van puh cu zat na nei nan ti bak a si bang Bawipa na ka veitel ti kha philh cu a si bang Pathian nih kan si bang prophet ket a ra le David Bawipa lung na tong lo Thlachuan peknak kha keimah ka si ti na ruah le hremnak Bawipa nih a rak i thim si an ti. Zeitin thla ti kha? Nan ka let ngam lo le maw si maw? Nazareth chat pawl cu ka van sang tuk lan theih lo tuk kha. Hi tluk Bible ca theih lo hi tluk i nan fel mi nan mak reng reng ke hi. Nan thei lo ti cai duh lo. Ha kum thum chung mangṭam Thla thum chung ral nih dawi si lo si le vancungmi nih ni thum chung pulrai in dawi dah na duh ti lo. Pathian ka sual bak cang. Kum thum chung mangṭam i ka miphun an um lai ka celh lai lo. Thla thum chung ral in nu he ngakchia dawi cu ka duh lo. Nangmah cu a lungsau mi na si, nangmah kut a tla ning. Tul kai thim lai ti le thong 70 in van thi cang a ti. Mah hi lio ah hin hlan lio cu siangpahrang ṭuan duh an pa le hmanh an thah, an minung thi can zei hmanh poi lo. An pa le hmanh unau pawl an that. Mandalay khi Dibawmin kha tuanbia nan rel ahcun maw a molh pah mi a si ti si le Kawl nih cun thin ma lam i a unau pawl vialte kha a nupi nu nih siangpahrang pa Bahciraw a zaw cang le a thi cang lai an ti caah na pa nih biaruah an duh hna a ti le a fapa le dang vialte nu dang i siangpahrang nupi tampi lak i fapa fimfim vialte kha a auh hna le leng ah pui an tuahter bongbong chengcheng an tum i au thawng an theih sual le tiah a thah dih hna. A unau thah dih hna amah lawng siangpahrang tuan mi si. Naite dawh si cu. David cu a thong thong dawh luan cu. A mi thi tham a zei poi ding si lo cu. Thong 70 man thi bak khan David cu. David nih van le vawlei karlak ah Bawipa vancungmi a dir kha hmu a kut in vainam phawi cia in Jerusalem lei kha sawh ko. Vancungmi cu thah cuahmah hna caah khan vainam phawi cia bang vancungmi cu Jerusalem a sawhmi ka hmuh le. Cun David nih Bawipa sinah cun Bawipa mi kha va rel hna tiah nawl a petu cu keimah ka si lo mei? Sualnak a tuah i ṭhalo ngai in a tuahtu cu keimah ka si. Sihmanhsehlaw ka tuu hna nih hin zeidah an tuah? Maw Bawipa ka Pathian, na kut cu keimah le ka pa chungkhar a tlung ko seh. Rai hi na mi hna sinah tlung sawh hlah seh. Hlanlio siangpahrang unau pawl hmanh an i that dih anmah ṭhutdan hmunnak ding caah David cu a minung pawl an thih tikah vancungmi kha Jerusalem le bak a sawm i hmuh le a bok le Bawipa a za sualnak kha keimah nih ka tuah. Ka tuu te hi thi ti hna hlah seh. Ka miphun ti hna seh Pathian keimah tu misual ka si. A sa sawh lo cu. Pathian mai bak an thi cu an ka pa keimah thi ding ka si. Hi ka minung hna hi an thi ding si tung lo van ti bak Pathian nih a za. An ti le tlangbawi pa makhai phu hi te kha kan cawk la le Bawipa na ka ngaihthiam le rai ka thawi la ti ko. Hallelujah. A miphun an thihnak cha cun siangpahrang ṭhutdan a ṭhut hnu hmanh ah keimah va thi ko ning ti kha a ruat khomi pa si caah khan Pathian nih ka thinlung kengtu seh le Israel mi siangpahrang ka herhmi he amah he ṭuanvo ka pek ko la ti cu. Hallelujah. Cucu dawtmi Khrihfabu hna, tuzan ah a rami vialte hna, Paul nih Timote tlik zuamnak hmanh ah duh paoh a tlimi in laksawng an co lo cu. Ningcang te phungzul te tlimi dawh an co cu. Pathian zong hi aw phunglam te a neih ve mi um a ti. Judah thluachuah a hmuh khunnak cu Pathian nih phung a serpiakmi harnak an ton tikah thil ṭha lei khan ai tum. A miphun chanchuahnak ding keimah hruh co ko ning. Thi herh le thi ko ning. Heu herh le keimah heu ko ning. Dih herh le keimah dih ko ning. Ka nau Benjamin thi cu ka pa zong a cei tuk lai. Benjamin zong ngakchia tuk rih le maw siangpahrang keimah tu hi thong in ka nunnak dong seh law ka nau le he va kal ko hna seh. A ti lio ahcun ruahchannak a nei lo. Thluachuah ka hmu lai ti lo nain cunglei hmutu Pathian nih a pa hmang in Judah nangmah cu na unau pawl nih a neih an i nih ngam lai lo. Chiandeih pi nih sai seh i a neih nih ngam lo bantuk a si lai. Bawifung hi Pathian biatak nih pennak a ser i a uk hlan tiang cu na hrinsor lawng nih an tlaih lai. Mitsur zu na din tuk lai, duh le la na hrennak lai. Na duh le thil na suknak tiang khin rumnak kan chap lai. Hlanlio rawl thaw bik an rak ruahmi cawhnuk le khuaiti luannak an rak ti kho. Cawhnuk hi na hrinsor pawl nih an ding tuk lai le veicung theipar ṭha hi an ha hi ven var ver vur um lai i an vun cuarpi zong sencer cur in i dawh dih lai e. Na bia cu ka ke caah men ka lam caah ceunak. Judah kong nih a kan chimhmi cu nangmah zong kha Hallelujah hiti tein na um ko ahcun Judah bantuk tein na kal ko ahcun hmutu Pathian nih an thluachuah ko lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chuah pe seh.